Питӗрте халӑхсем хушшинчи экономика форумӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Унти ларусемпе ҫавра сӗтелсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнать. Паян федераци ведомствисен пуҫлӑхӗсемпе регион ертӳҫисем экологи наци проекчӗ мӗнле пурнӑҫланнине сӳтсе яврӗҫ. Чи пӗлтерӗшлӗ ыйту – ҫӳп-ҫап реформи. Ку ыйту ялсенче те, хуласенче те ҫивӗч. Халиччен ҫӳп-ҫапа пӗр вырӑнта пуҫтарнипех ҫырлахнӑ. Ҫавна май унта та кунта вун-вун метр ҫӳллӗш, сывлӑша та шывпа ҫӗре те варалакан полигонсем йӗркеленнӗ. Ку ыйтӑва пач ҫӗнӗлле татса памаллине, ҫӳп-ҫапран усӑ илме пуҫламаллине ӑнланнӑ ӗнтӗ. Паян ҫӗршыври вунӑ регионта каяшсене уйӑракан тата тирпейлекен комплекссем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫывӑх ҫулсенче ку ӗҫ калӑпӑшӗ татах ӳсӗ. Тирпейлекен 200 завод уҫмалла. Анчах ҫак ӗҫе патшалӑх шучӗпе ҫеҫ тумалла мар. Ку тупӑшлӑ бизнес пулма тивӗҫ. Ҫавӑнпа та инвесторсене явӑҫтармалла. Ҫӗнӗлӗхсене пуҫласа пурнӑҫа кӗртекенсем хушшинче Чӑваш Ен. Калӑпӑр, пирӗн патра чи малтанах тарифсене пӑхса тухрӗҫ. Михаил Игнатьев пӗлтернӗ тӑрӑх, полигона кӗртес умӗн каяш тиенӗ кашни машинӑна виҫеҫҫӗ. Ҫакӑ полигона мӗн чухлӗ каяш илсе кӗнине шута илме тата унӑн хакне палӑртма май парать. Сӑмах май, пулӑшу хакӗ пирӗн патра ытти регионсемпе танлаштарсан чи йӳннисенчен пӗри. Ялта пурӑнакансемшӗн вӑл тата 20% пӗчӗкрех. Ҫу вӗҫлениччен республикӑри кашни ялтах контейнерсем вырнаҫтармалла. Тепӗр утӑм – каяша уйрӑммӑн пуҫтарасси. Ун чухне хута, пластмаса, кӗленчене тӳрех тепӗр хут усӑ курма ярӗҫ. Анчах малтан халӑха ҫӳп-ҫапа уйрӑммӑн пуҫтарма вӗрентмелле. Ҫакна вара ачаранах пуҫламалла. Форумра ҫак тӗллевпе шухӑшласа тупнӑ вӑййа та пахаларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.